Halo, kembali lagi di channel Debano. Kali ini kita akan mencoba membuat logo generator menggunakan Python. Mari kita mulai. Jadi di bagian paling atas itu ada import pygame, itu mengimport struktur kodenya dari pygame. Bawahnya ada import random, mengimport struktur kodenya random. Import time, itu mengimport struktur kodenya time. Import map, itu mengimport struktur kodenya map. From pygame.local import bintang, itu maksudnya mengimport semua definisi di dalam pygame.local. Lalu di bawahnya ada devsim dan devcos, fungsinya untuk mendefinisikan kode matematikanya. Selanjutnya di bawahnya ada devcolor, fungsinya untuk men-setting warna. Selanjutnya di bawahnya ada kelas abstrak logo, fungsinya untuk mengkategorikan logo abstrak. Di dalam kelas abstrak logo terdapat devinit, devrandom, devnew, devfloat, devsave, devdraw, devgetPost. Itu kodenya. Sekarang mari kita jalankan programnya. Kita pencet CTRL+B. Kita pencet spasi untuk ganti-ganti tampilannya. Kita pencet R biar warnanya bisa berganti-ganti. Ini di randomnya speednya aku ganti jadi 50. Kita save pakai CTRL S sama CTRL B untuk menjalankannya. Untuk menyimpan hasilnya pencet S. Jika kita simpan, maka gambarnya akan otomatis tersimpan di folder ini. Kalian bisa mencobanya. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you.